Assalamualaikum, kita balik lagi di Belajar Bersama Hao dan Arsel. Aku mau tahu semua. Apa kalian pernah batuk? Pasti nggak enak ya, batuk itu sakit. Mau tahu kenapa kita bisa batuk? Yuk kita simak penjelasannya. Simak baik-baik ya. Batuk itu terjadi saat saluran pernapasan terganggu oleh benda asing, misalnya makanan, air, atau lainnya. Jadi, kalau ada seseorang yang batuk, penyebabnya belum tentu penyakit. Bisa jadi batuknya hanya karena tersedak. Ada beberapa jenis batuk yang harus kalian ketahui, di antaranya batuk berdahak dan batuk kering. Batuk berdahak dapat terjadi jika kalian batuk mengeluarkan cairan lendir yang kental. Penyebabnya karena penyakit pada paru-paru, asma, bronkitis, dan lendir berlebih di tenggorokan. Ada yang pernah mengalami batuk berdahak? Sedangkan batuk kering dapat terjadi kalau batuk hanya menyebabkan gatal di tenggorokan saja. Batuk kering tidak mengeluarkan apa-apa kecuali udara. Beberapa penyebab batuk kering antara lain alergi, asma, asam lambung, dan infeksi virus. Siapa di sini yang pernah mengalami batuk kering? Nah, ingat ya, saat batuk sebaiknya tutupi mulut kalian dengan telapak tangan, bagian dalam siku, atau sapu tangan. Kalau batuknya parah, sebaiknya pakai masker agar tidak menularkan virus pada orang lain. Jangan lupa berobat ke dokter ya teman-teman. Jadi sudah tahu kan kenapa kita batuk? Terima kasih sudah menonton ya. Besok kita belajar bareng lagi.